Nos Sul, croeso cynnes i'r oedfa heno. Chi'n gweld dan ofal Emyr, mae'n hyfryd cael cyfle i addoli gyda'n gilydd ar Nos Sul. Croeso arbennig os chi'n ymweld â ni. Mae'n hyfryd cael cwmni chi gyda ni. Mae'r coeddiadau wedi bod ar y sgrin a gweithgareddau fel arfer yn ystod yr wythnos. Jyst i atgoffa chi, gan bod ni'n wythnos ola mis Tachwedd, dyma'r cyfle ola i roi ar gyfer y banc bwyd. Felly cyfle i chi ddod yn wyddau nos Fawrth, falle os chi heb wneud yn barod yn ystod cwrdd gweddi. Os chi'n mynd i'r cyfle yna, os ydych chi weld gwydion, os chi eisiau roi ac yn rydym as amser yna, os ydych chi weld gwydion, ond cyfle ola ar gyfer casglu ar gyfer y banc bwyd wythnos yma. Dydd Sadwrn nesaf, ni wedi coeddi o'r blaen, ond y bwriad yw bod ni yn gwneud rhywfaint o ganu awyr agored ac yn defnyddio'r cyfle hefyd i hysbysebu gweithgareddau Nadolig. Ni'n mynd i wneud yna ar y cyd gyda rhai aelodau Eglwys yr Hyth. A'r bwriad yw, siŵr o fod, yw am 1:00 casglu yn yr Eglwys Newydd i ddechrau gyda ac yna mynd draw i'r Hyth ar ôl hynny. Bydd mwy o fanylion yn dod maes o law, ond y bwriad yw bod ni'n canu carolau fan hyn yn y pentre, siŵr o fod am 1:00 dydd Sadwrn nesaf. Ac yna Sul nesaf, os dyw e'n mynd, bydd Emyr yn arwen ni a bydd yna oedfa gymyn yn y bore. Wel, dyna'r coeddiadau, newn ni droi at Dduw mewn gweddi. Adlwydd Dduw, ni yn diolch yn fawr i ti am y fraint sydd gyda ni nawr o gael dod o'th flaen di a addoli di fel dy bobl di. A ni diolch i ti bod ni'n dod at Duw ein creawdwr ni. Ond bod yr ysbryd yn argyhoeddi ni o'i gwirioneddau nhw yn ein calonnau ni. Bod ni'n profi mai da yw'r arglwydd a bod ni wedyn yn dy wasanaethu di ag eraill wrth i ni dygaru di yn ymateb i'r hyn wyt ti wedi dysgu ni hyn o. Arglwydd bydd gyda ni felly. Trigarha wrthyn ni, madden ni bod bai yn derbyn, a derbyn ni yn enw ac yn heiddion, yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Ni ganu emyn efo'n gilydd. Wrth ni addoli Duw, rhan o hynny yw bod ni'n dysgu, ni'n clywed, yn deall mwy amdano fe. A fel oedd Rodri'n gweddio fyna, ni'n clywed y pethau yma gyda'r pen fel petai. Ond ni ddim eisiau nhw aros fyna, ni ddim jyst eisiau gwybod mwy, i ni eisiau adnabod Duw yn well. A na pam ni'n mynd i ganu'r emyn gyntaf yma, rhif 28. Yn dechrau pa le, pa fodd dechreuaf foliannu yr Iesu mawr. Mae'r trydydd pennill yn dweud hyn. O, diolch am gyfryngwr, gwaredwr cryf i'r gwan, o, am gael ei adnabod. Dyna ni ar ôl heno, o am gael adnabod Duw dros o'n ni'n hunan. Wel, nawn ni sefyll, nawn ni ganu gyda'n gilydd.
mynd i ddarllen nawr o air Duw. Ac yn ni'n troi heno at ail lyfr y Brenhinoedd. Pennod 8 ac adnodau 1 i 6. Adran eitha byr, hanes, falle fydd yn gyfarwydd i rai, falle byddwch chi'n clywed e heno am y tro cyntaf i gyd. Ond ail Brenhinoedd, pennod 8 ac adnodau 1 i 6. Dyma air Duw. Yr oedd Eliseis, y proffwyd, wedi dweud wrth y wraig yr adfywiodd ei mab, mida oddi yma, ti ath deulu, a dos i fyw lle medru. Oherwydd mae'r arglwydd wedi cyhoeddi newyn, a bydd yn y wlad am 7 mlynedd. Cychwynodd y wraig yn ôl gair gŵr Duw, ac aeth hi a'i theulu a byw am 7 mlynedd yn Philistia. Ymhen y 7 mlynedd, dychwelodd y wraig o Philistia a mynd at y brenin, i erfyn am ei thŷ a'i thir. Yr oedd y brenin ar y pryd yn ymddiddan a Gehazi, gwas Eliseis, gŵr Duw, ac yn dweud, dywed wrthyf hanes yr holl wrhydru a wnaeth Eliseis. Ac fel yr oedd Gehazi yn adrodd wrth y brenin amdano'n adfywio un oedd wedi marw, dyna'r wraig yr adfywiodd ei mab yn dod i erfyn ar y brenin am ei thŷ a'i thir. Ac meddai Gehazi, farglwydd brenin, hon yw'r wraig, a dyma'r mab a adfywiodd Eliseis. Holodd y brenin hi, ac adroddodd hithau yr hanes wrtho. Yna penododd y brenin swyddog i ofalu amdani, a dweud wrtho, rho yn ôl iddi ei heiddo i gyd. A chynnyrch y tir hefyd o'r diwrnod y gadawodd y wlad, hyd heddiw. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air. O'n i'n mynd i ganu nesaf efo'n gilydd. Emyn 453. 453. Nad i'm fodloni ar ryw rith o grefydd, heb ei grym, ond gwir adnabod Iesu Grist yn fywyd annwyl i. Mae gallu bod yn rwydd iawn i cymryd diddordeb mewn pethau crefyddol, dod i oedfa fel hyn a mynd trwy'r motions yn allanol, a mae fel rhith, mae fel illusion. Ond ni heno eisiau adnabod yr arglwydd Iesu Grist. Nawn ni sefyll i ganu.
Fe gan ni weddio yn gilydd, nawr ni droi at Dduw mewn gweddi. O arglwydd ein Duw, mewn un ystyr does na nunlle gwell gallwn ni fod heno, na mewn cyfarfod fel hyn, gyda dy bobl di, yn gwrando ar dy air di, yn clywed yr hyn sydd gen ti i'w ddweud wrthon ni. Ond o Dduw, ni'n gwybod mae'n gallu bod yn rhwydd iawn i ni i fodloni ar yr rhith yma o grefydd. Falle just gwybod amdana ti, mynd trwy yr motions yma, a bod ni yn dadnabod i. A felly arglwydd, dyna yw ein gweddi ni yn syml iawn heno. Yn fwy na dim byd arall, dros bob peth arall, i ni am gael dy adnabod di. I ni eisiau bod pob un ohono ni yn gadael y lle yma heno, yn teimlo ac yn gwybod mae ti yw ein Duw ni. Dy fod ti yn dad i ni, a ni yn blant i ti, a beth bynnag ddaw, beth bynnag ni'n gwynebu, dy fod ti gyda ni. Arglwydd, ni'n diolch i ti, am yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch fod wedi dod i'n byd ni. Wedi dod yn ddyn, yn un ohono ni, a diolch bod e'n gallu cydymdeimlo â ni ym mhob ffordd. Diolch bod wedi dod ar ein hôl ni pan o'n ni yn bell, fod wedi dod i geisio ac i gadw pobl colledig fel ni. A diolch, trwy'r arglwydd Iesu Grist, am fod wedi dod yn agos ato ni, rydyn ni'n gallu dod yn agos ato ti. Diolch trwy'r arglwydd Iesu Grist fod yna fywyd newydd i'w gael, fod yna faddeuant pechodau i'w gael, fod yna, perthynas gyda ti, creawdwr nefoedd a deiar. O Dad, i ni yn gofyn felly arna ti ddod yn agos at bob un ohono ni. Ti'n gwybod ein angen ni heno, ti'n gwybod ein sefyllfa ni, ti'n gwybod ein calon ni. Arglwydd, ni'n gallu twyllo lot o bobl eraill. Ni'n gallu twyllo'r bobl agosaf ato ni. Gwisgo rhyw masg i'r bobl o'n cwmpas ni. Ond arglwydd, ti'n gweld y galon, a wneud i felly weithio yn ein calon ni bob un heno. Dad, ni eisiau parhau i weddio dros rheini sy'n dioddau ar hyn o bryd mewn ardaloedd o rhyfel ac o newyn ac o drychinebau gwahanol, arglwydd tostyria wrth ein byd. Wneud i ddod yn agos ato ni yn ein hangen. Dad, clyw yn gweddi ni, am bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu emyn arall cyn bod ni'n edrych ar y Beibl efo'n gilydd. Rhif 188. 188. Iesu, rwy ti yn ddigon. Rwy ti'n llawer mwy na'r byd. Mwy trysorau sy'n denw na thrysorau'r India i gyd. Oll yn gyfan ddaeth i meddiant gyda'n Duw. Nawn ni sefyll i ganu.
Mae'n wahaniaeth enfawr rhwng gwybod am Dduw ac adnabod Dduw. Dyna i ni mynd i fod yn meddwl am heno. Okay? Fe wedi gweud hynny'n barod, fi eisiau just pwysleisio hynny eto. Yr gwahaniaeth enfawr. Mae'n wahaniaeth trygwyddol mewn ffordd, rhwng just gwybod am Dduw, gwybod manylion neu ffeithiau am Dduw, a gallu dweud bod ni yn bersonol yn ein calon yn adnabod Dduw. Mae'r Beibl yn dweud fod gan bob un ohono ni wybodaeth am Dduw. Mae'n rhan o pwy ydyn ni. Mae Duw wedi creu ni ar ei linau ddelw. Mae wedi creu ni i fod yn debyg iddo fe. A felly mae rhywbeth yno ni sydd yn gwybod yn ein calon bod na Dduw. Mae Duw wedi datguddio ei hun i ni yn y creu pan ni'n edrych lan yn yr awyr ac yn gweld y sêr a'r lleiad a'r planedau. Pan ni'n edrych ar brydferthwch y byd o'n cwmpas ni, mae rhywbeth yno ni'n gwybod mae rhywun wedi creu hyn. Mae Duw wedi rhoi cydwybod i ni. Yr conscience yna, yr ymwybyddiaeth yna, yno ni fod na bethau sydd yn dda, mae yna bethau sydd yn ddrwg, mae yna bethau sydd yn iawn, pethau sydd yn anghywir. Ac yn arben hynny gyd, mae Duw wedi siarad. Mae Duw wedi datguddio ei hun i ni trwy y Beibl a trwy ei fab, yr arglwydd Iesu Grist. Ond eto, mae'n bosib i ni wybod cymaint o bethau am Dduw heb bod ni yn ei adnabod e. Mae'r diafol yn gwybod lot am Dduw. Ond dyw hynny ddim yn help iddo fe. Dyw ddim yn gysur iddo fe. Mae'r gwybodaeth yna'n neud i'r diafol i grynu. Be amdano ni heno? Ydych chi jyst yn gwybod pethau am Dduw, neu a fyddwch chi'n gallu dweud heno'n hyderus, na fi ni adnabod e am Dduw. Siwr i ni'n gwybod unrhyw beth am Dduw? Mae rai pethau fi wedi gweud yn barod. Ni'n gallu dirna nhw, ni'n gweld nhw yn y byd o'n cwmpas nhw, ni'n gallu synhwyro nhw yno ni yn hunan. Ond os i ni eisiau gwybod neu adnabod rhywun yn iawn, mae'r person angen datguddio. Byddwch chi'n gallu edrych arno fi, byddwch chi'n gallu gweld rai pethau amdano fi. Gallu gweld bod fi'n eitha tal, eitha tenau, gallu gweld bod dim lot o wallt o fi, gweld lliw fy llyged i. Falle wrth i fi siarad, byddwch chi'n gallu synhwyro rai pethau o fy nghefndir i, ond byddwch chi ddim yn gallu fy adnabod i jyst drwy edrych. I wybod pwy ydw i go iawn, byddai rhaid i fi ddweud pethau wrthoch chi. A dyna sy'n wir am Duw, mae e wedi datguddio ei hun. Felly be mae yr adran yma'n dysgu ni am Dduw? Wel, mae'n dysgu rhywbeth mawr. Rhywbeth cyffredinol, ond rhywbeth pwysig iawn i ni, sef fod Duw, y Duw mae'r Beibl yn cyflwyno i ni, mae e'n Dduw holl alluog, sydd yn rheoli dros fywyd, marwolaeth a pob dim. Right? Mae Duw y Beibl yn Dduw holl alluog sy'n rheoli dros fywyd, marwolaeth a phob dim. Mae'r adran yn dechrau yn dydi efo y geiriau yma. Roedd Elis wedi dweud wrth y wraig yr adfywiodd ei mab. Nawr, pwy yw'r wraig yma? Wel, os chi eisiau'r cefndir, chi'n gorfod troi nôl cwpl o benodau i penod 4. A ni ddim yn gwybod lot amdani hi, ond ni yn clywed am y wraig yma o Sŵnem, ac oedd hi yn amlwg yn rhywun oedd efo diddordeb mewn Duw. A ni'n gwybod hynny achos mae hi'n helpu Elis. Mae'n rhoi bwyd a llety i Elis. Pam? Achos bod e yn ŵr Duw, yn broffwyd. A felly nôl yn y penodau blaenorol, ni'n gweld mae Duw yn rhoi mab i'r wraig yma, mae'n cael plentyn. Yna mae'r plentyn yna'n marw, ond trwy Elis mae Duw yn dod â'r plentyn nôl yn fyw
eto. Felly, dyna pam mae'n cael ei cyfeirio ati fel y wraig yr adfywiodd ei mab. Felly'n barod ni wedi gweld rhywbeth mawr am Dduw fan hyn, ond i ni, mae'n Dduw holl alluog. Mae'n Dduw sydd efo pŵer dros fywyd a marwolaeth. Ond yma ym Mhenod 8, ni'n gweld hyd yn oed fwy, yn di ni. Ni'n gweld bod e ddim jyst yn Dduw dros unigolion. Mae'n Dduw dros bawb. Mae'n Dduw dros bopeth. Ni'n darllen, gweddill adnod 1, mida oddi yma tuath deulu dos i fyw lle medru, oherwydd mae'r arglwydd wedi cyhoeddi newyn, a bydd yn y wlad am 7 mlynedd. Mae Duw yn reoli dros y pethau mawr. Fan hyn, newyn am 7 mlynedd. Fel ar adegau eraill, chi'n cofio falle hanes Joseph, neu yn stori Ruth ac adegau eraill yn hanes Israel. Mae yn trefnu pob peth hyd yn oed pethau fel newyn. Ond ar peidiwch cam ddeall, nid fe sydd yn creu drygioni. Dydy Duw ddim yn gyfrifol am ddrygioni, ond be ni fod i ddysgu am y Duw yma yw fod e yn Dduw sydd yn goruwch lywodraethu, fod ei reolaeth dros bopeth. Y pethau mawr bywyd. Ni'n gallu anghofio hynny weithiau, yndyn ni? Ni'n clywed am bethau yn y byd heddi, ni'n clywed am ryfeloedd. Ni'n clywed am drychinebau naturiol a llifogydd. Ni'n darllen am etholiadau mewn rhannau o'r byd a'r holl bethau mawr yma, a mae eisiau ni gofio hyd ac o hyd na am y Duw yn rheoli dros y cwbl. Ond mae e hefyd yn Dduw sydd yn rheoli dros y manylion lleiaf. Mae'r wraig yma yn mynd am 7 mlynedd i wlad y Philistiaid. Mae'n dychwelyd, a ni'n clywed fod rhywun wedi dwyn ei thir. Felly be mae'n mynd i wneud? Wel, mae'n mynd at y brenin. A mae dechrau'r hanes bach od yma'n does, lle y foment yna, wrth iddi hi gyrraedd i ofyn am ei thir hi nôl, mae Gehazi, gwas Elisais, wedi bod yn siarad amdani hi. Nawr meddyliwch am yr amseru yna. Mae'n 7 mlynedd di pasio, a just wrth iddi hi ddod i fewn, dyna'r union foment mae Gehazi yn digwydd bod yn siarad gyda y brenin amdani hi. Bydd y rai pobl yn wfftio dweud, wel, just stori neu just cyd-ddigwyddiad, just damwain. Ond na, be ni fod i ddysgu fan hyn yw fod Duw yn reoli dros fywyd, marwolaeth, y pethau mawr a y manylion lleiaf. Pwy o'r bobl ni'n bympo mewn iddyn nhw o ddydd i ddydd? Pan mae pethau'n mynd o'i le, pan dyw'r car ddim yn dechrau yn y bore, math yna bethau, pan mae coed yn cwmpo ac yn stopo ni roi cael y car allan, pan mae rhywun yn annisgwyl yn dod i'n meddwl ni a ni'n cael yn atgoffa o rhywbeth, yr holl bethau yna, yr mwyaf a'r lleia. Nes i weld rhywbeth ar Facebook yn ddiweddar. Rhywun yn sôn am cerflun gan yr artist Michelangelo. Fi wastad eisiau gwneud jokes am yr Ninja Turtles efo Michelangelo, sorry. Ond ddim fe, yr artist Michelangelo. Cerflun nath o Moses. Mae'r cerflun yma'n fawr, mae'n enfawr, mae'n impresif iawn. Ond mae pobl wedi nodi rhywbeth rili diddorol am y cerflun yma, sef ar fraich Moses, mae yna un cyhyr yn sefyll mas. A mae'r cyhyr yna dim ond yn sefyll mas os yw'ch bys bach chi yn symud mewn ffordd penodol. A dyna'n union sut mae Moses yn y cerflun yma. Chwel, y pwynt yw, mae Michelangelo, dwi ddim jyst i creu'r cerflun mawr ryfeddol yma, ond mae wedi edrych ar ôl y manylion lleiaf hefyd. A dyna sut yw ein Duw ni, Duw y Beibl. Mae'n rheoli dros fywyd, marwolaeth, y pethau mawr, y pethau bach.
Fe yw'r Duw nath roi'r ser yn yr awyr. Fe yw'r un sydd yn dal y greadigaeth i fod trwy nerth ei air. Ond fe hefyd yw Duw yr atom lleiaf, a fe yw'r Duw nath ddylunio y blodau mwyaf manwl a pob peth. A ni fod i ddysgu fan hyn fod gan y Dduw yma gynllun. Y cynllun yna sydd yn cyrraedd ei uchafbwynt wrth i Dduw ei hun ddod i fewn i'r greadigaeth ymherson yr arglwydd Iesu Grist. Dyna cynllun Duw ar gyfer y byd o ddim yn ei dod i achub trwy farw ar groes ac yna atgyfodi ar y trydydd dydd. Felly, be ni fod i weld fan hyn, gwybodaeth cyffredinol am Dduw. Mae e'n Dduw mawr, cryf, nerthol, trefnus. Duw ni'n gallu ymddiried ynddo fe. Ond dwi ddim yn ddigon jyst i wybod amdano fe, chi'n gweld na'r pwynt. Dyw gwybod am y Duw yma ddim yn helpu neb. Mae'n rhaid i ni roi'n ffydd ni ynddo fe. A felly dyma'r ail beth fi eisiau ni nodi heno. Yr angen am brofiad personol o Dduw. Nawr, meddyliwch am y wraig yma. Mae hi wedi profi rhywbeth o Dduw yn barod yn dod. Mae hi wedi derbyn mab, mae'r mab wedi marw ac wedi cael ei atgyfodi. Ond nawr mae rhywbeth pellach yn digwydd yn does. Mae hi wedi cael ei rybuddio. Mae hi wedi derbyn y neges yma. Gair Duw trwy Ellis yn dweud, mae'n rhaid i ti adael. Mae'n rhaid i ti fynd o dy gartre. Gadael dy dir, gadael dy eiddo di. Bydde hynny ddim wedi bod yn beth rwydd, na. Bydde hynny wedi costio iddi. Ni wedi dysgu ym Mhenod 4 bod hi yn wraig bonheddig, bod hi yn gyfoethog. Ond pan mae'r rybydd yma'n dod iddi, pan mae hi'n deall fod hi mewn perygl a mae'r unig obaith sydd ganddi yw i ffoi, mae hi'n ymddiried yng ngair Duw. Mae'n ymddiried yng nghynllun Duw. A felly mae'r teulu yn gadael. Ond nawr, maen nhw wedi dychwelyd a be maen nhw i wneud? Ydyn nhw jyst yn mynd i fod yn dlawd ac anghennus am weddill i bywyd nhw? Wel, na. Na, ni wedi gweld trwy amseru perffaith Duw, mae'n derbyn yn ôl yn dydy, be mae'n gweud, adnod 6, ro'n ôl iddi ei heiddo i gyd a chynnyrch y tir hefyd, o'r diwrnod gadawodd y wlad hyd heddiw. Mewn ffordd, mae profiad o wraig yma yn adlewyrchu patrwm neu thema sydd yn ymddangos dro ar ôl tro yn y Beibl, y thema yma o caethglyd a dychwelyd. Caethglyd yw pan mae rhywun yn cael ei torri i ffwrdd, yn cael ei anfon i ffwrdd. Falle bod chi wedi profi hynny drostoch eich hun. Chi wedi cael eich gwahanu o lle chi fod, eich gwahanu o le chi'n perthyn, a chi'n deheu i ddychwelyd. Mewn ffordd, dyna yw stori'r Beibl i gyd, nag yma. Ni'n darllen yn yr dechrau am Adda ac Efa. Maen nhw'n pechu. Maen nhw'n gwrthryfela yn erbyn Duw. A canlyniad hynny yw maen nhw'n cael eu caeth gludo. Maen nhw'n cael ei gyrru ffwrdd o bresenoldeb Duw. Dyn nhw'n methu aros yna gyda fe mewn perthynas â fe mwyach. Ond mae Duw yn addo, chi'n gorfod mynd i ffwrdd, ond fi'n mynd i drefnu ffordd i ddod â chi nôl. A trwy'r Hen Testament, dyna ni'n gweld, dro ar ôl tro, pobl Dduw yn cael ei symud, pobl Dduw yn cael ei caeth gludo. Nes i sôn yn gynt am hanes Joseph. Yr un peth fyna, wedyn yn dychwelyd yn yr Exodus. Yr un peth eto yn stori Ruth. Nes ymlaen, mae dyn ni hanes y geithglyd i Babylon, lle mae'r genedl i gyd
yn cael ei caethgludo. Ond dro ar ôl tro, fel yn hanes y wraig yma, be mae Duw yn gwneud, mae'n dangos fod e'n abl i adfer, i ddychwelyd, i ddod â phobl yn ôl ato fe ei hun. Dyna angen pob un ohono ni. Mae wraig yma'n cael profiad personol o Dduw, Duw sydd yn abl i achub. Mae'r Beibl yn dweud bod ni wedi ein caethgludo. Hynny yw bod ni wedi cael ein torri ffwrdd oddi wrth Dduw. Mae pob un ohono ni yma heno wedi pechu. Dyn ni ddim di byw fel mae Duw yn dymuno. Ni ddim di byw fel ni fod. A felly bod ni gyd yn gwybod am Dduw, mae'r berthynas gyda Duw wedi cael ei thorri. I ni gyd yma, pob un wedi pechu. A mae yna ganlyniad i bechod, sef bod ni'n gwynebu marwolaeth. Bod ni'n gwynebu cosb a barn Duw. Gael gofyn i chi heno, i chi'n ymwybodol o hynny. Ydych chi'n gweld bod chi yn naturiol wedi'ch gwahanu oddi wrth Dduw, a dim os beth ych chi'n gwybod amdano fe, dyw jyst gwybod amdano fe ddim yn mynd i'ch helpu chi angen y profiad personol yna ohono fe yn gweithio yn eich calon chi ac yn eich dychwelyd chi ato fe. Achos dyna sy'n cael ei gynnig i ni yn y Beibl. Mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni fod Iesu, mab Duw, wedi dod i'r byd, nath e fyw bywyd perffaith, di-bechod, ond yna mae'n cael ei ladd ar groes. Ar y groes mae'n profi melltith Duw. Ar y groes mae'n galw allan fynyw pam roet wedi fy ngadael. Ar y groes mae Iesu'n cael ei dorri ffwrdd oddi wrth Dduw ac yn cymryd ein cosb a'n barn ni fel bod ni'n gallu cael maddeuant. Fel bod ni yn gallu cael ein mabwysiadu yn blant Duw. Fel bod ni yn gallu dychwelyd at Dduw. Mae'r wraig yma, dwi ddim jyst yn gwybod am Dduw ydy hi. Dwi ddim jyst efo rhyw ddiddordeb yn Dduw. Mae hi yn trystio yn Dduw. Mae wedi cael profiad o Dduw yn gwarchod hi ac yn achub chi ac yn dychwelyd hi. Ni'n gallu profi'r un fath. Ni angen profi'r un fath heno trwy ffydd, trwy credu. Ni angen trystio heno yn yr arglwydd Iesu Grist. Ond dyna mae'n un pwynt ola. Mynd i orffen heno efo rhybydd. Y pwynt ola yw hyn. Y perygl o gysylltiad arwynebol gyda Duw. Fi'n defnyddio'r gair cysylltiad hwnna i gyflwyno'r ffaith bod e ddim yn berthynas, just cysylltiad. Mae'r wraig yma, ni wedi clywed lot amdani hi, mae wedi bod yn Philistia, mae wedi dychwelyd a mae wedi mynd at y brenin i ofyn am ei heiddo a'i thir yn ôl. A mae'r amseru'n berffaith. Mae'r amseru'n berffaith achos ar y foment yna mae'r brenin a Gehazi yn siarad amdani hi a'i mab. Ond ydych chi sylwi pam? Pam bod nhw'n siarad amdani hi a'r mab? Wel, mae'r ateb yn adnod 4. Roedd y brenin ar y pryd yn ymddiddan â Gehazi, gwas gŵr Duw, ac yn dweud, dywed wrthyf hanes yr holl wrhydru a wnaeth Eliseis. Mi'n credu bod yna rhywbeth arwydd y cael fyna. Gwrandewch eto. Dywed wrthyf hanes yr holl wrhydru a wnaeth Eliseis. Falle bod y cwestiwn yn ddigon ddiniwed. Sdim byd yn bod gyda darllen biwgraffiadau am Cristnogion y gorffennol. Mae'n beth da i glywed am y ffordd mae Duw wedi gweithio mewn bywydau pobl yn y gorffennol. Mae'n gallu bod yn anogaeth. Ond dylse'r pwyslais wastad fod nid ar y bobl, ond ar Dduw, ynddo fe?
Nid ar be mae'r unigolyn wedi gwneud, ond be mae Duw wedi gwneud trwyddyn nhw. A chi'n gweld, fi'n meddwl mae dyna sy'n digwydd fan hyn. Mae'n rhywbeth afiach yn digwydd fan hyn. Ni ddim yn gwybod lot am y brenin yma, ond gwrandewch ar siwr mae'n cael ei ddisgrifio i ni nôl yn ail Brenhinoedd pennod 3. Ail Brenhinoedd pennod 3, daeth Joram, fab Achab, yn frenin ar Israel yn Samaria yn y 19 flwyddyn i Jehoshaphat, brenin Juda. Teyrnasodd am 12 mlynedd a gwnaeth ddrwg yng ngolwg yr arglwydd. Nad cymaint a'i dad a'i fam, oherwydd bwriodd allan y golofn bal a wnaeth ei dad, ond glynodd yn ddi-wyro wrth bechod Jeroboam fab Nebat, yr un a barodd i Israel bechu. Be ni'n dysgu am y brenin yma? Wel, oedd e ddim cynthrwg ei rieni, Achab a Jezebel, ond bydd hwnna wedi bod yn eitha anodd a gweud y gwir. Ond mae'n glynu wrth bechod. Be sydd dynnu yn y brenin yma yw rhywun sydd wedi clywed cymaint am Dduw. Sydd wedi gweld cymaint o Dduw. Sydd yn gyfarwydd iawn gyda'r pethau Duw a phobl Duw. Mae'n nabod Elisais, mae'n nabod Gehazi. Ond yn y pen draw, chi'n gorfod dod i'r casgliad, doedd e ddim yn adnabod Duw. Dosto fe ei hun. Oedd e'n gwybod y cwbl, bydde fe siwr o fod i gallu pasio prawf ysgol Sul. Mae'n werth dim, os nag i ni'n adnabod Duw. Mae hynny gallu bod yn wir amdano ni, yn dydi, mewn lot o ffyrdd. Falle bod y bobl yma heno, chi'n gwybod lot am bêl-droed. Ydych chi rhyw tîm, chi'n dilyn, chi'n gwybod y scores, chi'n gwybod y chwaraewyr, chi'n gwybod y reolau. Chi'n methu cico pêl. Neu falle bod rhywun arall yma, mae ydych chi rhyw ddiddordeb mewn gwlad arbennig. Chi'n gwybod am hanes o wlad, a'r fflag, a'r arian, a'r diwylliant, a'r holl beth yna, ond chi erioed i bod i'r wlad yna. Neu falle bod chi'n gwybod lot am gerddoriaeth. Fi'n gwybod hynny amdano chi achos fi wedi bod yn siarad wrtho chi am Dduw. Os dim ond faint o chi'n gwybod wrth gyrraedd yma heno, allai weid yn hyderus, chi'n gwybod nawr, mae yna Dduw, mae'n greawdwr, mae'n Dduw mawr sydd yn rheoli dros y byd yma, dros fywyd a marwolaeth a phopeth arall. Chi'n gwybod bod y Duw yma wedi dod un plith ni mewn person yn yr arglwydd Iesu Grist. Chi'n gwybod bod yr person rhyfeddol yma, Iesu, wedi byw bywyd perffaith ac yna wedi dioddef a marw ar groes mwyn i ni gael maddeuant a bywyd tragwyddo, mwyn i ni gael dychwelyd o'n ceithglyd ni at Dduw. Chi'n gwybod hyn i gyd. Ond dwi ddim iws i chi. Ddim y help o gwbl. Os nag i chi heno wedi roi'ch ffydd chi yn yr arglwydd Iesu Grist. Chi'n gallu gwybod yr holl bethau hyn a'ch pen, ond os nag i chi'n ei garu gyda'ch calon, wneith e ddim lles i chi. Beth am heno? Beth am heno? Gweddio ar yr arglwydd i drigarhau wrthoch chi. Beth am weddio heno? Arglwydd na nes i gyrraedd yma ac o'n i jyst yn gwybod amdano ti, ond fi eisiau dy nabod di. Beth am weddio arglwydd trigarhau wrth y fi bechadur? Amen. Amen. Cyn bod ni'n canu, nawn ni weddiod yn gilydd. O, arglwydd, ni'n diolch i ti am yr hanesyn bach i ni di darllen heno. Hanes digon rhyfedd a digon syml mewn ffordd. Ac eto'n dangos cymaint i ni amdano ti ac amdano ni a mae'n hangen ni. O, arglwydd.
a wneud i trwy dy ras. Ganiatáu i bob un ohono ni heno i fod yn fwy tebyg i'r wraig yna. Nath gael profiad ohono ti yn ei hachub hi. Ni eisiau bod yn fwy tebyg i hi na gyda ni i'r brenin yna. Oedd di cael gymaint o freintiau ag eto ddim yn dy nabod di. Dad, trig ar ha. Am bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Diolch amdano fe. Amen. Amen. Ganwn ni. Gan i orffen. Rhif 13 yng ngrymawl 1. Fel yr hydd a fref am ddyfroedd, felly mae fy enau di, ond y hei am fod yn agos, mwyn profi wrth gwmni di. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu. I ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, i aros gyda phob un ohono ni, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.